Whaatalo whātu Samoa I lau whaasaunga I le nei a fiafi. Ia talitonu sa manuia I ngā luenga ma nisi o fuafuanga o le nei aso. Ia whaafitai I le alofa o le tua ua whaapenao na mōli mai tātou le nei tūlao le fiafi. Ia whaamalo le tau atai mo le nei aso. Ai o le nei wha salalaunga e tuli loa atu ai ia se wha salalaunga wha lau I tele tusia I le ngangana Samoa ma le ngangana wha Peletania e wha amatala I nai nisi o la sanga ua o iai ia le soalau pule I le vāo o au nei o le taitai o le fast ia wha pēma le sunga I atu I le epa o le taitai o le HRPP. Ina ia tau mawhai lea. Ia e sa ili se awala. Mauai se taotonga. O le wheese se ingo lo tūlai mai I whai ungo tātou whainga pālota. Ia maa fianga o lo o iai ia mta upu tau upu whai tutonu o le tātou Atunuu. O le vai aso na te anei le aso wharaile na amatali ai lea whaatalanoanga I sa mātou tāru sanga atu al tātou aingo le whaatuatua I le atua Samoa uatasi. I le taitai ma le vaenga whaupuwhai o le HRPP ina ia whaise talanoanga e whaia se tonu pe whapewhea o na whaatulai mai le whisuia inga o le whainga Malo I le whai unga o le whainga pālota. Lea ua manu Malo ai I le tātou ainga o le fast I le 21 na fua I le 25 na fua o le HRPP. Ia Filifilia le tātou Atunuu o se tasi o mata upu sa toa ai ia whai unga manino o le tātou whainga pālota. O le sui whaupopo te mai tai lea. Mai tātou te manatua I le ngaio inga na whaupopo ai le sui whaipule te mai tai. I le maea o le whasalalauina aloa ia o le whai unga o le whainga pālota o le soiva o Aperila. Ia na tūlai mai e loa le nei mata upu I luma o le whamasinonga. Ina ua lui ina e le vaenga whaupuwhai o le fast. Lea ngai o inga a le komisina o whainga pālota ma whaamaonia e le tātou wā o le Malo. Ma nām tā upu sai luma o le whaamasinonga mawalunga ma na whaamaonia ai o le ngai o inga a le komisina o whainga pālota e le tusai ma le tūlafono. Ma na whapena ai o na whaalea o ngai nai loa I le tufinga o le whaipule te maitai le fionga ia ali man. Ia ona toe apili lea e le vaenga whaupuwhai o le HRPP ia male komisina o whainga pālota ia le nā whai unga ale whaamasinonga. Ia ona tatia mai e loa lea o le whai unga na au mai e le vai aso uto nai. Mai o le whai unga o le nāmata upu o lo tatia mai ai. Ua whaamaonia, pe toe whaamaonia foi, o na fua o le vaenga whaupuwhai o le fast, o le luas fulu ono, a o na fua o le HRPP e luas fulu manelima, o lo na winga, o lo oiai le whainu mera siria, e mawhai ei loa o na whaatulanga, le whainga Malo, a le tātou vaenga whaupuwhai o le fast. Mai o le nāna whaatino, pe manatua e le tātou Atunuu, I le asonga fua, luas fulfao me, na whai ai se sauninga I mulunu, na whapena o na tau au fia ai, Ia sui whaipule e luas fuluono, na whapena o na tautoina, whaipule, ma whai ai loa ma Filifilinga e peo na masania I tofinga whaale Malo, mua I le Palemia, le fionga I le funga fitalai ma le sui funga fitalai, Ia whapea fo I ma le pulenga e tauwala lea I le tofi Palemia, Ia ma minista o le kapeneta.
Tātou toe fo I mai lea I le whaiunga lea ua tātia nei le mta upu toe iloina. Ua whaamaunia lava le whainumera o le 21 o le 25. Ua toe whaamaunia le whaalea o ngaina o le sui whaipule te maitai. Ma whaapea mai ei loa ia le whaamasinonga I se whaawinga ina o le tulafono e whaasino I sui te maitai. O le 10% ua tātia lea I le numera e ono a e le o le 5. O le whaatalo noanga la sa whaawau le so. O le nganga lava o le tātou vaenga whai o le fast. O le mawhai lea o na whaawau le ngāruenga wha le Palemia. Ia mase e atu le tātou pūlenga. Fou. O le whainga Malo, e tau ave le tātou Malo, e tusa ai ma le whina ngalo o le Atunuu, le na whaatatia mai le whaiunga o le tātou whainga palota. Ai peitai, ua au mai ia se mau, a le vaenga whaupawhai o le HRPP, e le mawhai o na tau au fia le Palemia, se ia ato toa le numera o le Palemia e au fiai ma sui te maitai e se 10% I te tonu le mauta. Ia o le toalale na o lo o iai nei ia le whasoa I le vāo vaenga whaupawhai. Ai maise I le tū o lea e tau mawhai atu le tātou vaenga whaupawhai o le fast ina ia whaavae loa ia le pūlenga fou, ma mawhai ona a mata ia ngā luenga. Ia ai peitai, o le taunuunga o le mau a le HRPP, e whitoa mawhai ona whai le nā tau au fianga, pe a maea ia whaamasinonga, manisi o pālota la iti e tūlai mai. E fia whaamanino le mataupu le nei le whaafonga mai e le Atunuu. I le sui whaupopo o te maitai, po le 10% le ua tātia I nei. Ma le naunau mai o le vaenga whaupawhai a le HRPP e whaatalia ia whaiunga o whaamasinonga ma pālota laiti e ona tūlai mai ai. I la mātou vaai, o le whauinga ina fou lea ua tātia I ai le 10% ua ono ai le o 5. E le whao ngā I le anga I tua. A e fto a mawhai o na whao ngā I le anga I luma o lona winga. Fto a mawhai o na whaatino. Pe a whai e Naomi I le mai ai o nisi o whainga pālota laiti. O lona winga. O le awala mai o le sui whaupopo o le pālota. Ai o le pālota le na whaatino I le asoiva o aperila. Lea o lo tūlai mai ai le tātou vaenga whaupawhai. Ua manu malo ma ua tatau o na whaatū mai I le suinga mai le malo tausi mea o loo iei nei. Aua tau mawhai nei ia le HRPP I le latou mau lea e au mai. E tatā mai a ngai I tua. Le whaiunga na whai le vai aso le la. Ai peitai o le whaiunga o le tātou whainga pālota. Lea na mai ai ia le whaaringa aloa ia I la soluas fulu au perila. I poloa inga po tusi whaamaonia ale au le Malo. I le 5 tasi o sui o le Palemia. O lona winga o le Palemia lea o loo iei nei I le tūlanga wha le tūlafono. O sui e 5 manatasi, ma whao ngā ai sui whaipule te maitai e toa 5 I le whaawinga ina po le taatia o le tūlafono sasa wa o le efto a sui le tūlafono I le vai aso o tua nai a efto a mawhai I lalo le whaiunga lea o loo whaapea mai ai e le tātou whaamasinonga efto a mawhai o na whao ngā I le lumanai I le mae ai o nisi o whainga pālota laiti, o lona winga, o le whinaunga a le HRPP,
o loo tau mawhai e toso le wha moe moe o loo iei nei. La tau te le Fiame na ia, matalia, le whai unga o le whainga palota na whai le asoiva o Aperila. E tele ia lui mawhawhitau li sa whea ngai, ma le tātou vaenga wha upu whai, i le tuli loa pēr o le wha moe moe lea. Mua mua o le mai wha fuasei, o le sui wha upopo, lea ua wha solo ai lava le talanoanga. Lona lua, ua wha pēr mai, ua wha lea o ngā ina le tātou whainga palota. Ia, o nei fo imata, o le nā fo imata upu, sa o atu i luma o le wha misinonga, ma wha pēr nā fo i o na wha lea o ngā ina ai, e le wha misinonga. Tātou o mai fo i le tūla fono wha vai, i le tatau ana tau a fia o le tātou palemene i to tonu o le fas fulu lima o aso, talu mai le aso na whai e le whainga palota. Iai fo i le tūta ia o le nafa moe moe. Au mai le polo inga le au mamalu o le malo, e wala au lia ai le tau a fianga o le palemene, ai peitai, na toi whasolo muli fo i le nā polo inga. Ai o tiute, ma matafa ioi nei, o tofinga o e mau tofi i le malo. E iei le fionga i le au mamalu o le malo, e iei le komisina o whainga palota, ai ua tūla i mai e lava nei toa, ma o tuai mata upu i lumo le whaamasinonga, ma tali mai pēr le whaamasinonga, i le whaavaea wha le tūla fono o nei ngai o inga, ma wha lea o ngai nai. Sa muli ta ia e le tātou vaenga wha upwhai le polo inga muli mo le tau au fianga o le palemene. Lea na whaia i le aso sā, luas fulu tolu me, e au mai ai le polo inga malosi, e wha wau pēr le tau au fianga o le palemene. Lea sa whaatino o le tātou vaenga wha upwhai, mai na o le pau lea o whaipule o le palota na whaatino e le Atunuu i le asoiva o Aperila ua tautoina ma ua aloa ia. Aua o le mea moni o lea ua whesilingia nei po le atonu le tūlanga o le vaenga whaupawhai o le HRPP a mata mai lava i le lātou taitai le sunga i atu i le epa ma whaipule uma ona ua lātou le ausia manaonga o le whaavai ina ia tau au fia le palemene i to tono le fast food lima o aso ma ia tau to ina fo i o lātou sui. E le whaatino ina e le vaenga whaupawhai al HRPP le nā tūlanga. E nā o le pau le nei o vasenga o whaipule o le Atunuu. Le tātou vaenga o le fast na whapea o na muli ta ia le tūla fono e aloa ia ai le whai unga o le tātou whainga palota. O le toa la lea, mai le tau mate foi lau whaafonga mai le neia fiafi. O le foi la toe saili, po le ale au wala, e mawhai ai o na maua mai le taotonga o whai unga o le tātou palota, whaatino le finangalo o le Atunuu. Mai o le itu lea e talo sanga atu ai pea, i le mamalu o le Atunuu i au tūlanga whaalupe. Ia, ai mai se foi o tātou ainga, mai e o lo o whaalongolongo, ma tāpua ia whaiva o le Atunuu, i Atunuu i whafo. Ia, lava pea le tātou wanganga o le onosai. A whaapea na a mata le nei whainga malanga i le whaamoe moe, o le nei vaenga whaupu whai tātou te savalia pea, alo mea, male pu lenga wha le tūla fono. E wha pēnā lava le wha moe moe e wha aua wai. O lo whinau mai foi e le taitai o le vaenga wha upu whai o le HRPP. I le latou tau sisi mai i le mau lea o le 10% o tamaitai. O le latou te tausi i le wha vai. Ia o le nā ua batu le wha matalanga. E toa wha o ngā le nā pe a wha pēa e Naomi i se taimi o le lumana. A o le nei taimi ma whai unga ua taatia ai e le ngata i le pālota le Atunuu a o whai unga a le whaamisinonga. O le vaenga Filifilia le nei e tau wala mai i le whainu mera
ua mai iai le sapasapai le Atunuu i le 26 o faipule. Ia o le o ngadulue ia le tatou vaenga faupufai e tilo i auala malama ma auala o le tulafono. Ia o le fo ua fia le taitai o le vaenga faupufai o le HRPP e tausisi mai le tausinga o le whawai ma le tulafono. Ai ua ngalo i le taitai o le HRPP i le nei whai ngā malanga sa tātou tau asa mai ai. Ia e whapea lava o na saunoa mai i upu e whai i le whamasinonga ma le tulafono. Na o fo i le tūlanga e whapea o le ataatia le tulafono ai sa ili i le Atunuu. I le tō whai a inga ma se whautanga i atu mua mapule o le ale mea na tupu. Talo le fono o le HRPP i le asonga fua o le vai aso lea. Ia le nā Samoa sa tō mai mua mai iai. Ia mana mai ale whi aua tō mua mapule. Tu le epa moli i le tulafono. E o fo i le au whaingaluenga pa ia le atua i ona whata e fia. O le whi au fo i le nā. Moli i le tulafono. O le tau napa la lea sa a ngai i le ri Palemia e pe e wha tauanga vale i le tulafono. Ia a le ua o i le nei aso ma le mātou whasoa. Ia ua tau la mua mai e le taitai o le HRPP i le puipuia lea o le whawai ma le tulafono. Ia Samoa whai mai oe lau whaamasinonga. Ma le tū o lea o lo o momoli atu pea le wheau. Ina ia tātou tausisi i le tulafono ma le whawai na saunia i o tautua amo o tātou mātua. Ia o lea ua whai atu le nei tau talanga i o tau sila mai. E le tau mate foi ua whapena foi o na watu ni whaalinga e le taitai foi o le vaenga whaupufai o le HRPP. Ai iluma atu o le nei whaasalaunga ua whapea foi o na saunia ia se whaasalaunga whalau e tele tusia. E le rei lava lea lo tau sila tutoa i mau o loa watu ai. Ia matatou savavali malama i le nei mata upu foi ma se lui ua toe whatula i mai. Ia o sa mātou upu lea Samoa ma iei le whaamoe e i titi te tele ia tātou taulongolongo. Ina i o tau Filifilia ia la sanga o lo o iai le tātou mata upu. Ia male nganga lava ina ia maua mai se unga lelei au ale manuia o le tātou Atunuu. Ia o le upu moli, o le taunu unga, o le tolo e le HRPP, o le wheseta inga o spole suinga o le whainga Malo, ma le wha moe se i uma whaamisinonga ma pālota laiti. Ina ia whātu mawina i pēa i lātou i le tūlanga o le Malo whaauau po le Malo tausimea. Ai e fisiringia fo i le ami o tonu o le mea. Pe whapewhea le tiute ma le matawhai o i le Palemia e te tau na whatino i le mai a mai o whai unga a le Atunuu. Pe whapewhea i le tala o le tupe a le Malo. Ma isi mau tulafono e ao na toe sirsila iai. A o le ato loa le nanga luenga masani, ma le tiute, ma le matawhai oi o le Palemia o Samoa, ma le Malo ua Filifilia wha le tulafono. Ona o le ngai oinga ma le tau mawhainga a le vaenga wha upufai a le HRPP. E tau pea i le tofi o le mea moni, ua uma i a vaenga o le tulafono e tau mawhai iai. E punitia le mea ua taatia ai le fina ngalo o le Atunuu. Ia atonu o se ngangana whaingofie, ua maua le mea foilea. Ia ua le fia o ese tangata mai le whatinonga o le pule ma le manuia o loo lātou tau ave. Ia i le tūlanga lava ia o le Malo mai e ngā lulue, o le mele ua tupu. Ia ua na o tuila epa,
malana kapeneta le tūmau. Ia o loo whahau pēr le whamanuianga. O lātou tutongi, o mea uma, o mea tō tino le malo lātou te whaungaina. A o whaipule uma, ele ngata, ele whaia whaapito se tala I whaipule o le vaenga whaupu whaia le fast. E whapena fo I le tō tele o whaipule o le vaenga o le HRPP. Ia, ua whapena, wale aloa ia. I le tūlanga fo I leo le whaatino ino ngā luenga tiu te o whaipule na tō Fiame. Ua le mauani o lātou tutongi. Ia, po Fiame o iai le whaamaoni ma le ami o tonu o le nāmea. Ai taoto mia uma I le whainga ma le ngai o inga ale malo le tūmau. Ina ia lātou tau ai pēr ma lātou umia le pule ma le tofi o le malo I se tūlanga e le whawaiea I tātou tūlafono. Ia atonu iaso o le au mai o le a whapena o na avatu pēr I a whaamtalanga. Samoa pe umi le mata upule nei. Pe ua iai fo I se langona o le mautonu, po ua fiu fo I tali se whai unga o le nei mea tātou on sa. Awa o le maulava lea momoli atu. O le mea lea ua tupu I le tātou malo, ua le toi fia o le tūlafono. Le whainga malo atu I la epa ma le HRPP. Nā ua amatano tau si la fia, maata ngia I ngai o inga, ua whai tanu mai le tātou whainga palota. Mai po le alava le umi, e tuli loa lava I le vaenga wha upu whai, I ala o le tūlafono, le ami o tonu e whaavai ai le tātou whainga malo. Ia, o sa mātou whaamtalanga le nei fiafi, e momoli atuai mo ngā lofa, ia I le Atunuu pele, ia tālusia ia tātou maua se malolonga I le nei a fiafi. Ia tātou wala whai mai fo I le malosi le rona tai au fo. Ia soifua mai e manuia.